Nang i tangthu a khailawng sia, a ticia sia hi leh nang pen pheksa na kar haw kitengin thengsa zong kiman thei, zong na kam zong kipuah thei. Ci dan thu dong cianga amaten ang bawl. Io, hini thawt lo mahmah a app khat pen io. Ang tho ding un tua mi app tungtang pansa mipi zosian io sanda kiphaw tho thei, sanda kipia thei io. Hini tung bawm ka mipite tuni Khangtha Media page pan khat vei nang vai don keu ngei leh tuni tam video ah thu ning gen vang ngei io. Thu khatna bang hei ci leh USA gam ah tu laitak io linglawng mahmah hi green card tawite interview kia ding io, tua mi tawh kisai io. Kei i bat ciangciang gen vangin a nihna ah Doctor Sasa pen bang dinga NUG pansa bang dinga pusuah hei io, NUG a bang dinga pang nawn lo a bang dinga pusuah hei ci thu io, tami te kia kei i bat zo zang gen vang io. Kipan to pai vai in a khatna ah tu laitak USA gam a bang dinga tu laitak USA kumpiten USA gam tung zo napi in refugee tawh letkhan zo io, sang zo napi in bang dinga tua interview a bawlna bo ding hi io. Tua mi a vai pen io. In, tu laitak USA gam a om i mite ding i tal, mi tampi dinga bang e sei lo sia huai a lungkham huai pi khat io. Hinin tami thu pen a tata tuma a ha tampi a kum pai a io, amate a sisian omsa, a sisian omsa hinin tuma kum ha thum ha li pawla zong tua USA media golte io, ABC News ci haw le CNN News ci te haw pawlkhat in zong ang gen ngaisa kho ci io, tami thu pen kisitsi kia ding ci khat pen tua Trump te tung pansa kiza hi ci khat pen ang gensa hinin. Tami thu pen bang e, a kici ngia kuankuan samal hinin. Upmaw lo pia thakhat a hei dan ang ci ngia hei ci le. A beisa December ha pat, de ni khat ni ma. A de ni bangza ni tai a. Afghanistan pakhat in, tami USA kumpi huang io. Huang gei gia gua a. USA galkap mi nih, numei khat le pasal khat, thau tawng kap la. Thau tawng kap cianga, tua pansa, bang e, thakhat thu a, kitangko so ven ci. Donald Trump in ama kudai a io. Hinin Afghanistan te, bang e, ko, bang e, USA gam lungwa lut kuan pheksa, a minute pai a kha io, tami khat. Hinin, tua mi tham lo a, tami Afghanistan pan galkap nih a kap zia hanga a gam bup in lungwa USA gam lut khuan kikhah cip lian io, tami khat. Hinin Mizo ne ngau in thalpu lo io, kicite hinin. Tua mi bana ama i gamte tham lo mi tampi ta in a thuah lo lai io, hinin USA gam lut ding kicat mang lo io, kicat mang tham lo a. Bang e, tu laitak green card tawh om refugee te zong kisitsi kia ding hi io, interview kibawl kia ding hi ciang ci ngia ta io. Hinin, a dia dia in koite kisit ding e ci le, 2021 io, 2021 le 2025 kikala a tung teng io. Tua mi mimal teng amaten sayen a kau ciang ua, mite pen teng nih val tung lai io. 2021, nih, thum, li, nga, ci le kum li, kum li dawn sunga io, mi pen teng nih val USA gam a lut ta refugee tawh io. Hinin, tua mite pen Trump i gen dan ba le pen sitsi kia ding, sitsi kia dingin, bang e, a chetlet, ama i a thau tha, ama i ang pena, ama i tangthu, long, bang e, khailong i khailong lo i ta ven io. Hinin a khailong sia hi le, tua mite a dinga pen zau hui do la. Hinin, tua mi a kisitsite interview kibawl dingte pen hei dan ding hei ci le, upmaw lo pi a, bang e, appointment kipia ziau thei io, appointment kipia ziau dingin, bang e, interview kibawl ding, nang i tangthu kidong dingin, bang e, nang i tangthu a khailong sia, a ticia sia hi le, nang pen pheksa na kar haw kitengin, thengsa zong kiman thei, zong na kam zong kipuah thei. Ci dan thu dong cianga amaten ang bawl io, hinin tu laitak kumpin ang bawl hinin. Tami ang kipatkhiatna pen, tata pen, Joe Biden in mi a la huna, bang e, me ama, me ngana dinga io, ama me pe thei ding a sen dong cianga, mi pen, ei lang tami Thai cite, Malaysia, India lama, a la pen them cili no khat hinin. Tua mi a nau nai nga lang pansa, mi gentehna tu laitak ama i te sayen na pen teng nih val ci lei pen, 170,000, 80,000 haw pen tua lang pansa la ho ci. Ei Malaysia pansa a lut pen them cili no khat. Thai pansa a lut, bang e, India lam pansa a lut pen them cili no khat dan ko ci. Hinin, khulang pansa teng tampi la ca, sianggen mama le khamul neite io. Bang e, mi gilote ci lei khiang nam se. A teng tampi ta la, la hi cianga. Tua mi teng pen ama sian nuam ta. Sian nuam ta hi cianga. Ei zong, zong ne ngau in thalpu lo io. Ei zong na pa kha hi ziau lel. Hinin ei zong ei thih kha lo ding ci om lo, ei thih siang ding ci zong om tuan lo, ei thih thei, ei thih lo thei. Ei i a chetlet 2021 pansa 2025 dong a tungte ei om. I chetlet ei i tangthu manman kankan a ei om. I neisia hi le pen pawlkhat ding a bang e ang zau hoi veve ding ei om. I gam zong thakhat a i kipua thei zaw, i kiman thei, i ka zong kiteng thei. Hei dan a ang bawl ding ci pen amaten a tengte le gel lo ei om. Tua mi khat kei i mun a ciang a hi vanin. Tua ciangin 2026 sunga ama i mi lah ding pen USA ten 2026 sunga mi a hat ding pen 7500 bek hi lanlan hi. 7500 bek ci pen leitunga khet a setset a a kitawm lah penpen kum hinin. Bang e ei Malaysia, Thai, India lahte pen pa kha seng lo ding hi lai tua nangawn zong. Hinin tua lang gam tuama i aw te ki usapi ding hi lai in, mai kum 2026 kum pen zong pen tu ciangciang ba le lungwa lam et om seng lo ci le khialna om lo i aw. Hinin a thau tha man lo ci zio vai a thau tha khai long lo a USA gam a omte a ding a bang a thau tha kisam ei ci le bang a khuan zio me ci le tu lai ta hani ni 60 a khuan zi pia ta, ni 60 khuan zi pia in tua mi sunga bangte kibawl thei i aw, bangte kisem thei i aw. Hinin tua mi ha 6 zaw cianga aman a sep ding teng sep ding dah ho i aw. Hinin tu le tua mi ha 2 sunga koite kiluat thei hai ci le, number 1, USA gam mi tawh kitengte i aw, USA gam zi neite, USA gam mi pasal neite haw, tua mite haw pen bang e a khuan zi om ding i aw. Khat. Tua ciang le USA gam a company khat in, company khat popo in nang pen tavuan nang la ding, tavuan nang khan ding i aw. Tua mite zong bang e suahta thei, luat thei. Hinin tua ciang a tu lai ta visa khat i aw, tua mi visa a neite i aw, tua mite zong suahta thei. Hinin tua ciang le i mite suahta na ding pawlkhat bang e ci le citizenship tawh kisai i aw, tua mi citizen a kum cing zo, citizen sauh hun zo in citizen nga lote i aw, ci dante haw le bang e nidang a pansa a muh na nei ci dan haw, nidang a pansa bang e thong na kia ngai ci dan haw a teng ti le amaten ang sit si siang ding hinin, USA om i Zote a ding a zong, ei mite a ding a zong i aw, nahpi ta a tuah kha vang late ang hamsa thei i aw. Hi ciang a ei lang pansa bang kiging ding hai ci le ei lang pansa pen gentehna citizenship nga lote, a kum cing zo in citizenship siau ngai lote, cio citizenship siau mang lang dingin citizenship tawm ding la i aw, a mankan tawm ding la, tua mi khat kisam i aw. Hinin zupheng dawndawn te haw i aw, zupheng dawndawn a pin nei a kim hauhau cite haw bang e mawna nei lo a mankante tawmte bek ang kikoi ding hi cia, tu le kel ang kikhen dawh ding hi ciang a i aw. USA lang a te pen ei kila ding bel lam et om sin, USA a tungsate nangawn ei kinawkhiat lo ding pen thupi la i aw. Hinin kidop hoi mahmah, pilvang hoi mahmah i aw. Tu lai ta pen USA gam pen a sia dihdeh ci le khial nam lo ei haw ding a i aw. Hinin USA omten bang e kei sangin zong a thu teng thei zaw thong au cin i aw. Hinin na kigin siam ding uh, thunget zong hat ding, kiging siam ding, i sep ding teng ei lang pan tavuan ci ding ci khat pen i aw. Tua dan kei i theihna ciang khang gen nuam ing e i aw. Tua ciang a nihna bang kang gen nuam e ci le tu lai ta Doctor Sasa NUG pansa thuatna i aw ci pen, NUG pansa Doctor Sasa thuat ta i ci pen mi kim in a thei ciat i aw, Kawlgam bup i thanem i aw, in linglawng a om thanem a om in. A hiang a i Zote pawlkhat in a thei nai lo pen bang e ci le, Doctor Sasa pen NUG pansa thuat in a khawl pepe dawh, tami tawlai ni sem nawn lo ci dan a kitel ziau i aw. Hinin tuni keng gen nuam pen Doctor Sasa in NUG pansa a khawl hang a a sep pen i aw, tami gen nuam hinin. Ei Chin pyine sunga khangno i aw, mipil gamdang a sangka pilna neite tawh amate IPFT i aw, a ci a phuaisi khang phuan uh. Tua mi phuaisi pen a timat zong kipiu zo i aw hi lai. A timat USA gam ah timat, England, Aussie ci la zo timat kipiu zo in, Kawlgam mi opna zosia tami pen a phuaisi pen kiphuan ding, kihong ding ci i aw. Hinin tami a phuaisi in bang hong sem thei ai ci le, NUG te i sep lo, sep zo lo ci le khialna om lo i aw, ci haw i, kumpi i ban ci haw i aw, ban ci haw, amaten sumsuina ci haw i aw, ang sep ding in tua ciang a, a sawt lo a amate ang sep khiat ding pen bang kia he ci le, tu lai ta galkap ten bang e mipi lungkimna om lo a zui kau puai bawlte haw san cian theihna ding app haw i aw, app ang bawl ding in tua mi app pansa ei bang e Kawlgam mi zosia, galkap a tei lo zosia in, galkap i tei lo na tu tek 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 sa i zah thei dingin, tua i zahna zosia Kawlgam bup in a zah pen amate in tami app a na thengcho ding uh, tua pansa a bang e, amate in a challenge teng na lah ding uh. Ci dan a bang e, sanda pia pong sanda ni aw. Ini tami app haw zong tho ding uh. Tua pen a zici mahmah, thupi mahmah. Ini tua ciang a siphuai lang i aw, sumsuina lang. Amate genna pen bang e ci leh, sum om lo a kitang thei nawn lo i aw. Mipi kung a sum kisui tawh la, kitang cing nawn lo hi ciang a, siphuai sumsui theina ding, siphuai bawlna theina ding i aw, tami lai khat hi vanin. Tua ciang a, i ca i gen app haw hi vanin. Tua ciang le, bang e, ban i aw, kumpi ban suah ta ven ci i aw, bang e, i Kawlgam mite i kumpi Taiwan ban suah ta ven, naingan ta ka kizang thei ding. Tua mi haw, amate in a thi yauh thei ding ang bawl. Tulaitak pen, na sia lang a, mite tamzaw thei si vanin. Galkapte lang pansa zong, Sydney lobby ci pen, Sydney khu, Sydney kikawm. Galkap langten Sydney kawmin. Tua mipite thugen pen, bang e, NUG te thugen pen, zuau sanpi hi bo hi ca. A gen ding a, a dem ding a, Sydney kikawm tua mite tulaitak pen, ong thahat suah ven ci, tua mite ong thahat in. Tua mite ong thahat ciang a, ei i gal, singgen mahmah le, Kawlgam sunga zuau san teng pi mate a chet le lau Kawlgam pen tua dan, tua dan ahi bo hi i aw, galkapte a man hi mipite gilo hi ca mate chet le tampi ta lau, USA gam a mipil mahmah Sydney hoih mahmah te mate kawm. Tua mi ten, USA i kumpi ong chu phau, ong chu phau pianpian hu tulaitak i aw. Ong chu phau pianpian ciang a, ei mipi lang pansa tua mi a dem ding pen bang e, NUG ten a sem zo lo lai i aw. Hinin Doctor Sasa te ong sep ding pen tua mite haw. Tua mite haw, tua mi lobby te i aw, a chu phau zo ding a, amau zong tu le ong vaihawm hinin. Tami bang e, naingan taka in gamdang zo sian a tima e piu theina ding a, tami Sydney te i aw, piai bet. Tua mi kisam lai aw, taden a chet let a man kan galkapte gamtatna tua dan hi ca i puah zo na ding i aw. Amate zong mipite gamtatna tua dan hi ko galkapte ka man uh hi ca amate zong nasia ta a bawl uh i aw. Hinin, tulaitak Doctor Sasa te i sep pen a thupi mahmah khat pen, a sawt lo a, a sawt lo mahmah a app khat pen i aw. Ong tho ding un tua mi app tungtang pansa mipi zosian i aw, sanda kiphaw tho thei, sanda kipia thei i aw. Hini i teina kigen thei in tua teng pansa, galkapte tulaitak, bang e, a zui kau puai bawl uh pen i aw, a man lopi hi hi, zuau sanpi hi hi, mipi thukimna om lo hi ca i gen dingin, tua pansa i bawl dingin, tua mi tua za in, Kawlgam ah mi tua za om la, tua za in thau khat lo hi ci i aw, amate tua mi a challenge na dah ding. Tua mi teina hi i aw, hinin tua ka gen teng pen, kei zong a tengte le a mang lai siam a, tengte le a lai en a kang gen hi ka lo in. Kei zong taden ka ngai susu, ka et susu na pansa bang e, a tu cho dan a kang gen kang balmal su ziau hinin bang e. A ni a ha bangte zong keng gen nawn lo ta, a mi minte zong keng gen nawn lo in i aw. I tel thei ziau pen ding le kei i get nop thei dan ding a tua, dan a kang gen ziau hi i aw. Tua za ci vai e, mailam ah kisam op lai a hi le, tua sang a i aw, i sian zo zo na dingin vaihawm kia vai le, lungdam e le.